Асгард планетасынан ұшып келдім өзімнің жерімнен. Так тек алушылар не қып талада тұр? Мына жерде не жиналыс болып жатыр ма? Түсінбедім. Так барып қайтайыншы. Ой, мынау Капитан Америка ма мынау шынымен де? Мә, соны жігіттерің бір өзгеріп кеткен ғой, түсінбедім. Ей, жігіттер, сендер не істеп отырсыңдар? Мен кірсем бола ма үйге? Тұр, ренжіме, бірақ та саған кіруге болмайды мына жерге. Не қып кіруге болмайды? Мен тек алушылар қатарында кіремін ғой. Бұл жерге тек прокачанный жігіттер ғана кіреді, көріп тұрсың ғой, міне бәріміз прокачивать етіп алдық, біз бәріміз сен жоқ кезде. Сен өзің ғой кетіп қалған, планетаңа ұшып кеттің ғой. Мә, саған прокачивать ету керек дейсің ба сонда костюмдарды? Мына шынымен де халықта өзгеріп кеткен Капитан Америка, мынау даже қара қабылан да өзгеріп кеткен ғой, базар жоқ. Мә, саған не істеу керек енші, мына Супермен? Е, Супермен бізді не істеп жүр? Ол Суперменді Доктор Стрэндж қабылдады, оны сондай мықты қылып. Мә, саған сонда Доктор Стрэндж қабылдады ма Суперменді? Е, ма, даже Супермен мықты болып кеткен ба сонда? Жарайды енші, мен де кеттім. Әрине базар жоқ, енші маған кіруге болмайтын болса мен барып прокачиваться етіп келемін міндетті түрде. Так қайда енді Доктор Стрэндж? Астында болу керек, постоянно астында жүретін ол өз өзімен. Бұл бірдеңе ойлап тапқан болсын ба, түсінбедім мә саған. Ал арнай мен бара жатқанда сен осы видеоға лайкыңды міндетті түрде басып жібер. Арнаға жазылмаған болсаң енші подписаться деген кнопкасын басуды ұмытпа родной. Так міне Доктор Стрэнджге келдік. Доктор Стрэндж қалай жағдай, не істеп жатсың? Жақсы жақсы, өзің қалайсың? Не үшін келіп тұрғаныңды мен біліп тұрмын ғой. Қайдан біліп қойдың сен? Е, маған жаңалық емес ол. Давай кел мында, мен сені кіргізіп жіберемін қазір. Сразу ма? Базар жоқ, рахмет сізге көп-көп. Мен ойлағам сізді көндірем ба деп, неше түрлі сөздер айтам ба деп. Оңайлықпен ғой енші. Давай дайын тұр, мен сені қазір қосам. Доктор Стрэндж мырза, осылай билеу керек па міндетті түрде? Иә, мен қазір осылай сиқырымды оятуым керекпін, кішкене билеп-билеп қыздыр керек денені. А, болды болды, түсіндім. Енді маған билеудің керегі жоқ шығар, е? Жоқ жоқ, билейсің сен де. Ал жарайды, ал биледім мә, саған сол кезде точно осы сиқырыңыз ояна ма, шын айтасыз ба? Иә, давай давай, биле, тез-тез биле. Ал жарайды жарайды, билеп отырмын мә, музыкасыз енді билеген ыңғайсыз екен сонда да. Жарайды енді, мен өзім костюм дамытуым керекпін, мен жігіттерден қалмауым керекпін, мен басқа амалым жоқ, істеймін сен осылай. Болды болды, билегенді ғой. Шыққан жоқ қой сиқырың. Шығады деп кім айтты? Мен жай ғана ішім пысып кеткен ғой, сол үшін билеп отқам. Мә, саған солай айтпайсың ба, прикол ұстап отырмын деп? Мен сиқыр шыға ма десем, давай енді шығар енші. Міне-міне шықты, давай кір. А осы түтіннің ішіне кірем ба? Иә. Ары қарай не болады сонда, мен білмей тұрмын. Ой, кіре берші сосын түсінесің. Жарайды жарайды, кірдім ал, мәссаған. Қайда түстім мен? Доктор Стрэндж, мені қайда жібердің? Ойбай, мәссаған. Мә, мынау қай жер? Базар жоқ, мынау басқа ел ма мынау? Түсінбедім сонда, мен мына жерге қалай пайда болдым? Мынау не, байдың үйі ма мынау сонда? Базар жоқ. Түсінбедім, менің үйіме кім түсті мынау? Мә, аспаннан салбырап түскен ба сонда? Сен кімсің, балағай? Кешіріңіз аға, мен өзім қайда түскенімді білмей тұрмын. Бұл қай жер? Бұл Египет. Сен не істеп жүрсің сонда? Қазір мен өзімнің сақшыларыма айтамын, сен далаға шығарып жіберсін. Айтпайсың, мына жерде мен сені өлтіремін, түсіндің бе? Бұл жер менің жеке үйім, түсіндің бе? Бұл жерге ешкімнің кіруге хақысы жоқ. Кет әрі. Сақшыларым сені өлтіріп тастауы мүмкін. Иә, давайте жігіттер, ұрыңдар, ұрыңдар оны, өлтіріңдер. Давайте қасқырларға жегізіңдер оны, мәссаған. Болды болды, жігіттер, ұрмаңдар, болды болды, кеттім мен. Так қай жер, қалай шығып кетемін мына жерден? Мен саған тезірек шығып кету керек. Мен әрең дегенде шығып кеттім ғой, базар жоқ, мынау сонда патша ма біреу ғой деймін, Египеттің. Доктор Стрэндж, сен мені қайда жібердің? Түсінбедім, маған ештеңе түсіндірген жоқ қой анау. Жарайды енді, барып мен өзімнің костюмімді іздеуім керек сияқты мына жерде. Қай жерде костюм болуы мүмкін? Мә, саған мына жақта да қызық жер екен. Мә, базар жоқ. Так мен өз костюмімді іздеуім керекпін қазір. Балақай, сен жергілікті емес екенің көрініп тұр, сен қай жерден келдің? Аға кешіріңіз, мен аспаннан түстім салбырап. Бұл өтірікке ұқсайды, бірақ та бұл шын, маған сенесіз ба? Иә, мен саған сенемін. Мен кішкентай кезінде аңыз айтқан болатын, осы болашақтан бір кішкентай бала келеді деп, соған көмектесу керек деп айтқан. Сен сол сияқтысың ғой, болашақтан келген бала. Иә, мен сені қанша күттім. Сен өзіңнің костюміңді іздеп жүрсің ба? Иә, аға, қалай біліп қойдыңыз? Айттым ғой, менің анашым кезінде осындай аңыз айтқан, кішкентай бала түседі деп аспаннан. Мен саған көмектесем, жүр кеттік. Рахмет сізге көп-көп. Бірақ та сен маған жақсылық қып қайтаратын боласың. Қандай жақсылық қайтару керек сізге, айтыңызшы? Осы жерде бір жаман бай бар, бізден салық алады, соның көзін құртуың керексің, жарай ма? Болды болды, келсем, бағана мен соның үйіне түскем, қуана өлтіремін оны. Болды енші, қазір сенің костюмің осы жерде. Америкадан зұлым врач келген, сол сенің костюмыңды жасап жатыр. Ол қазір осы ішіне киіп осы қаланы басып алмақшы. Сен мені сол жерде күт, мен қазір ана врачты алдап алып кететін боламын, сол кезде сен костюмің киіп алатын боласың, жарай ма? Иә, болды, түсіндім. Давай кеттім, мен енді врачты алып кетейін, мен барып. Так мынау неже тұр екен ғой. Саламатсыз ба аға, сізді ана жақта біреу шақырып жатыр. Кім шақырып жатыр мені, түсінбедім, сен кімсің? Сізді біреу іздеп жатыр, сізге бірдеңе бермекші екен. Кім ол сонда? Жарайды, көрсет маған. Жүріңіз, міне көрсетемін, артымыздан жүріңіз. Жарайды жарайды, кеттік ал. Тезірек жүріңіз аға, болды, ана жерде күтіп тұр сізді. Давай давай, балақай, енді бар тезірек, бар, мен алып кетемін врачты. Давай жүгір, костюмді киіп ал. Мә, базар жоқ, анау шынымен де маған көмектесті, мен де кеттім. Мен тезірек барып костюмді киіп алуым керек, мына жақта менің костюмім бар дейді ма? Содан кейін мен бағана байдың көзін құртайын. Мә, соны жасап жатқан екен ғой шынымен де. Базар жоқ, күші мықты екен, ал қазір киіп алайын ішіне. Мә, соның костюмі шынымен де мықты екен, енді менің балғамды табу керек болады, әйтпесе менде ешқандай күшім болмайды. Кеттім тезірек, қашып кетейін, қазір ана врач келіп қалуы мүмкін, сол кезде ол біліп қойса жаман болады. Енді маған не істеу керек? Мен балғамды қазір қайдан табамын? Мен өз балғамды алуым керекпін ғой.
Жарайсың, Тор, жарайсың. Мен бәрін көрдім, костюмді киіп алдың сен. Доктор Стрейс мырза, өзіңіз келдіңіз бе? Маған енді балғам табу керек, қайдан аламын мен оны? Қазір мен сенің балғаңды өзіңе беремін. Мә, балғаңды алып ал. Рахмет сізге, міне алып алдым балғамды. Енді сен өз күшіңді қосып, мына жердегі дұшпандардың бәрін өлтір. Содан кейін сенің күшің артатын болады. Ал егер осы жерде өліп қалатын болсаң, ренжіме, сен мына жерде мәңгілікке қалып қаласың, біздің келімізге келе алмай қаласың. Болды, болды, түсіндім. Барып қазір алдымен бір дұшпанымды өлтіріп келемін мына жерден. Жәрейденше, қош болыңыз, доктор Стрейш мырза, мен кеттім. Так, мен өз күшімді қостым, енді кеттім, мен барып жаңа ана жерде бір жаман байды өлтір деді ғой. Алдымен мынаны өлтіріп сайшы. Мә, соған керек болса доктор, жаман докторды өлтіріп сайдым. Енді кеттім, мынаны үстіне кіреміз. Мә, соған есігін жауып тастаған ба? Тәне осылай кіреміз ал. Мә, соған керек болса базар жоқ, мынаны мәніңізді өлтіремін. Бағана осы емес пе бай деген, е? Шынымен де. Мә, соған керек болса ойымай бәрінен көздерін құртамын. Бағана жақсы жігіттің өтінішін орындап жіберейін осылай. Мә, соған керек болса бәрін бұшын шығарып жіберейін. Мә, мына жерде кәдімгідей бай екен, е? Базар жоқ. Тек қайда жаңа өзі? Өтініш, өтініш тиіспе, қош, пожалуйста. Жоқ, сен менің главный телімсің. Мә, саған керек болса. Өтінішін орындадым айтқан, мынаны өлтіріп тастадым, болды, ары қарай кете берсем болады. Ал кеттім, ал барып енді басқа дұшпандарымды өлтіріп қайтайын, мен сол кезде өзімнің мықты костюмдарымды алатын боламын. Так, кеттім, мен алдымен бірінші дұшпанымды кездестірейін, қайда болуы мүмкін ол, е? Мына жақтан көреміз қазір, асықпай. Так, мына жерде не бір дауыстар естіліп тұр, түсінбей тұрмын, мә? Мына жерде біреу бар ма, не? Е, мынау Танос па анау? Е, Танос тірі ма әлі, не? Е, мә, саған керек болса Таностың қазір көзін құртамын. Мә, базар жоқ, мынау мені соғып тастады ғой, е? Мә, саған мықты екен Танос. Мен жеңілмеуім керек, әйтпесе қазір жеңілетін болсам, бұл менің осы жерде қалып қалуым мүмкін мәңгілікке. Сол үшін мен мынаны жеңбесем болмайды. Мә, саған мені әлсіз тұрады. Мен жаңбыр жауғызым керек, әйтпесе менің күшім әлсіз болады. Жаңбырда найзағайдың күші керек маған. Әй, жаңбыр жауды, базар жоқ, болды, енді бара берсем болады. Мә, саған мен күшімді алып алдым. Мә, саған керек болса Танос. Так, жарайды ал. Мә, саған найзағайдың күшімен енді сені сабайтын боламын, осы жерде жазаңдамасын сен. Мә, саған керек болса Танос. Сенен қазір өз күшімді алып алатын боламын. Мә, Танос мен тасқа айналып тұрсам, анау не деген күшті, мықты, анау базар жоқ. Мына адам көп күш беретін сияқты маған шынымен де. Мә, саған керек болса. Е, ма, менің күштерімді бұл жауып тастап бар ғой, тасқа айналдырып. Мә, саған көзің құртпасам болмайды қазір. Енші, мә, саған керек болса Танос. Мә, базар жоқ, мен тасқа айналдырды ғой кәдімгідей, е? Жарайды, мен өз күшімді қолдану керек болса. Мә, саған керек болса. Жаңбырдан мен мықты күш алып алып, мені смел ара берсем болады. Мә, саған керек болса. Жоқ, енді біздің осы төбелесіміз мықты болу керек деп ойлаймын, енді осыларды қазір жеңген соң мен күшті алып аламын. Егер жетпейтін болса, мә, саған керек болса Танос. Танос өлді ма, әлде өлген жоқ па? Мә, Таносты өлтіріп тастадым ғой әйтеуір дегенде. Болды, Таносты өлтірдім, енді маған қандай күш береді екен көреміз қазір. Мә, саған маған не болды? Күшім асып кетті ма? Базар жоқ, басқаша болып кеттім ғой. Енді кеттім, мен келесі дұшпанды өлтіріп қайтатын боламын. Мә, саған базар жоқ, шынымен де мықты болып кеттім. Енді мен келесі дұшпанды іздеуге шыға берсем болады. Қазір көреміз, егер қандай дұшпан шығады екен маған. Мықты дұшпан шыға ма екен, әлде ойыншы емес дұшпан шыға ма екен? Мен мына әлемде көп уақытқа қалып қалдым. Мен бірдеңе істеп тезірек дұшпанымды табуым керекпін. Ешкім жоқ қой мына жерде, бір түрлі жер екен өзі. Е, мына жерде бандиттер атып жатыр ма? Хотя бы осыларды бір өлтірейінші, әйтеуір басқа бірдеңе істей алмаймын ештеңені. Жарайды, полицияларға көмектесіп жіберейін. Мә, саған керек болса. Так, мен өзімнің күшімді осылай тренировка түсіретінші, әйтпесе ешкіммен төбелеспей кеттім ғой. Мә, саған қандай күшті алады орған, е? Мә, саған керек болса. Базар жоқ. Мә, бүткіл күштерімді осылай қолданатын боламын. Базар жоқ, бәрі шаштым. Осылардан күш беретін шығар маған хотя бы, әйтпесе мен осы жерде қалғым келіп тұрған жоқ. Мен өзімнің достарыма барғым келіп тұр, тек алушыларға. Мына жерде қалмауым керекпін, сол үшін бүткіл бандиттарды, зұлымдардың бәрін көздерін құртуым керекпін. Мә, сана өздерін жатып қояды ғой, маған оқ өтеді. Не, маған ешқандай оқ өтпейді. Қайда, мына жерде біреу оқ қапты? Мә, саған керек болса. Ұшып кеткен ғой базар жоқ. Егер өлмейтін болсаң, мә, саған тоқпен ұрамыз. Мына жерде шынымен де суық болып кетті, қар жауып кеткен ғой, базар жоқ. Так, жарайды, мыналармен басшы шығарып тастайыншы, мен найзағаймен оқ тастаймын осылай. Мә, жетпейтін болса тағы да сен ал. Болды, бәрін өлтірдің ба? Иә. Бәрі өліп қапты шынымен де. Міне, мен бандиттардың бәрін шашып тастадым, енді смело кете берсем болады. Ойбай, мына жерде біреу қапты ғой. Қалай қапты? Түсінбедім, е? Мынау тірі ме әлі? Бері кел енші. Мә, саған керек болса мынау шынымен де балған базар жоқ, мықты ғой. Мә, саған өлмедің бе? Ол түсе өлді. Енді кете берсем болады ары қарай. Мен енді дұшпанымды табуым керек. Мен мына бандиттардан ешқандай күш берген жоқ, өйткені бұлар мен үшін кішкентай зұлымдар. Бұлар маған ешқандай күш берген жоқ, сол үшін мен өзіме серьезный мықты қарсыластарымды табуым керекпін. Сол үшін мен кеттім, барып іздеп қайтамыз. Қайда болуы мүмкін? Мына жақтарды көріп қайтамыз. Ей, мынау кім тұрған, түсінбедім. Мә, сонау базар жоқ, мынау Локи ма мынау шынымен де? Енді Локи ғой мынау. Е, Локи, мына жерге не үшін келдің? Танос, мен сені осы жерде қанша уақыт іздедім.
Сен мына әлемге келді деп естідім, сол үшін мен сенің осы жерде көзіңді құртып, мына жерге мәңгілікке қалатын боласың сен. Қазір мен өзімнің әскерімді жіберетін боламын, мынау менің мықты менің жасаған роботым қазір сені бұл құртатын болады. Негізінде сен мені тапқаның дұрыс болды, айтты, менде көп уақыт болды іздеп жүргенмен. Давай енші жібер төбелесейік, содан кейін сені өлтіретін боламын, дайындал, қазір ал мен мынаның көзін құртамын мен. Оны көреміз әлі, ал давай бас менің әскерім. Мен база жоқ, мынауың да мықты екен ғой, жарайды жақсы болды ғой, әйтеуір дегенде өзіме тең қарсылас таптым, енді мынаның көзін құртайын қазір. Локи қашпа, қазір сенің кезегің келеді, қайда қашпа, мынау мынаның көзін құртып жүрейін алдымен. Мен мықтымын ғой мынадан қарағанда, мынау робот маған не істеп жатыр, ойбай мынау база жоқ күші бар екен ғой, так жарайды, бұны жақсылап төбелесу керекпін мен, саған саған керек болса найзағайдың күшін көрсетемін мен саған. Найзағаймен ойнама сен бауырым, саған сені өртеп жіберемін. Өліп қалды ма не уже? База жоқ. Мә, қанша күттім мен осы костюм ауысқанда, айтыр дегенде ауысып кеттім ғой, күшімді алып алдым ғой. Енді Локиді табу керек, сол Локиді өлтірсе мен өз еліме қайтатын боламын. Қайдасың е, Локи, қайда қашып кеттің ау? Қазір мен мына жерден бір артынан шабуыл жасайтын сияқты, мына жерден шығып е. Так, жарайды, енді мен ғана қазір осы жерден Локиді табу керек. Қай жерде Локи болуы мүмкін? Мына жерден бәрін іздеп шықтым, еш жерде жоқ қой. Міне тұр екенсің ғой, Локи. Мә, саған керек болса басынан бір соғып жіберемін қазір сенің. Мә, саған қазір мен сені өлтірсем, өзімнің әлеміме кететін боламын. Енді оны деп, қайда кетіп қалды? Мә, мынау да мықты болып кетті ғой. Ойбай, мә, саған мынау оңайлық болмайтын сияқты, ойбай, мені жерге жұтып алды мынау. Жоқ, жоқ. Мә, саған керек болса, Локи. Мә, қайда қашып жатырсың? Неменен түтінген алып кеттің ба? Түсінбедім. Бәрібір мен сенің көзіңді құртамын. Мә, саған керек болса, сені өлтіремін қазір, бауырым. Тор. Мен сенің көзіңді құртамын, көзің. Не істеп отырсың? Мен шайнап отырсың ба? Түсінбедім. Мә, саған керек болса мен сені қанша күтіп едім, мә, жақсы болды сен тапқаның. Әйтеуір дегенде өзімнің еліме қайтатын боламын қазір сені жеңсем. Сол үшін мен сені смело жеңетін боламын. Мә, саған сен ешқайда түтінге айнала алмайсың, қайда қашып жатырсың, мә, саған боаза жоқ, сен осындай тоқтан кейін өлетін шығарсың, әлде өлген жоқсың ба сен? Жарайды енші, мә, саған двойной тоқ тұрамыз, тройной тоқпен. Әлі тұр қапты, боаза жоқ енші, мә, таптапсаң енді басыңды балтамен ұрып алып қашан жарамын, сені естісем осы жерге. Мә, саған ұшып кеткен ғой. Өлді, все болды. Өзімнің тең қарсыласымды әйтеуір дегенде жеңдім. Жеңіп жетпесе мә, ал тағы. Енді болды, мен доктор Стрэнджді шақырайын. Доктор Стрэндж, келіңіз, қайдасыз? Алып кетіңіз мені. Болды, мен костюмді дамытып алдым. Ары қарай үйге кете берсем болады. Мә, естімей тұр ма? Енші найзағаймен соғып жіберейік, еститін жер. Торт, не болды, мен шақырдың ба? Иә, болды, міне жеңдім, Локиді өлтірдім, зұлым дұшпанымның көзін құрттым. Жарайсың, молодец. Біз сені қанша күттік, көп уақытқа жоғалып кетті ғой сен. Иә, мен бұларды әрең таптым ғой, бұл жерде еш жерде жоқ бұлар. Все, түсінікті. Жарайды, енші жүрмейсің, алып кетейін үйге. Жүр, кеттік. Доктор Стрэндж, келдік па? Иә, келдік, болды, бара бер. Жақсы болды, рахмет сізге. Болды, мен кеттім, жігіттерге барып мен де мақтанып қайтайын. Саған ал, родной, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Асыға түсіп лайкыңды міндетті түрде басып жібер, содан кейін арнаға жазылмаған болсаң енші қызыл подписация деген кнопканың үстінен басып арнаға тіркелуді ұмытпа. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.